Salut cousin, je te fais une petite vidéo pour te souhaiter un bonne fête en tant que deuxième été de COVID, fin de COVID, on espère. Donc, on se voit pas très souvent, mais je te vois à travers les réseaux sociaux, puis tu as tellement de l'air heureux, fait que je suis vraiment contente pour toi, puis j'espère un jour rencontrer ton copain. Donc, bonne fête, puis passe une belle journée avec un peu de monde autour de toi, j'espère. Bonne fête, Félix. Bonne Bonne fête. fête, Félix. Bonne fête, bonne fête. Bonne fête, Félix. Bonne fête, mon cousin. Bonne fête, le cousin. J'espère que tout va bien dans ta vie présentement. Je te souhaite une belle journée. Puis je te souhaite une belle année. Donc, 26, c'est ça, je pense, si je ne me trompe pas. Fait que, bonne fête! Bonne fête, Félix! Bonne fête, Félix! Salut mon Félix, j'espère que tu vas bien. Écoute, tu nous manques pas mal. On a hâte de te voir. Fait qu'on prend quand même le temps pour te souhaiter une joyeuse fête. Alors, bonne fête, Bonne fête, Félix! Bonne fête, Félix! Bonne fête, bonne fête, bonne fête, Félix. Et ouais, pépite, pépite, hurrah! Et pépite, chocolat! Oui! Ben oui! Bonne fête! Salut, bonne fête! Allô, Félix! Je voulais te souhaiter une bonne fête. Passe une belle journée. J'ai hâte de vous revoir, je m'ennuie. Fait que je vous embrasse, puis passe une belle fête, mon homme. Allô, mon beau Félix. C'est la belle blonde aux yeux bleus. Tu me reconnais-tu? Ta belle Guigui. Je voulais te chanter personnellement. Bonne fête, Félix. Bonne fête, Félix. Bonne fête, bonne fête, bonne fête, Félix. Bonne fête, mon beau brun. J'espère que tu vas passer une belle journée. Je t'embrasse fort, fort, fort. Mouah. À bientôt, mon beau brun. Bonne fête, Félix! Bonne fête, Félix! Bonne fête! Bonne fête, Félix! Je t'aime, mon gars! Allô, mon beau Félix, c'est mamie, je t'aime, c'est ta fête, bonne fête, mon gars, mamie a hâte de te voir. Bye, je t'aime. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Donc voici des souvenirs de notre enfance. Tes bonbons préférés. Notre super jeu de tapis de danse. Degrassi, vieille génération. Encore des bonbons, car Dieu sait qu'on en mangeait beaucoup. Ça, j'ai pas besoin de te rappeler. Ça rappelle quoi? Ça représente bien nos sorties au Dollarama. Cowboy. Ici, on repassera. Car Dieu sait que c'est très, très drôle, cette histoire. Ça, c'est la fois où on est parti système d'alarme comme deux irresponsables, un de nos bons voyages à Cuba, en famille, la fois où t'as échappé ton iPod dans l'eau, le riz ne marche pas. Donc, sur ce, j'espère que tu passeras une très belle journée d'anniversaire. Donc, j'ai trouvé l'idée vidéo très le fun à réaliser
parce que Dieu sait que nous en avons beaucoup, beaucoup, beaucoup de souvenirs tous ensemble. Et jamais je vais oublier ces souvenirs-là. Jamais je vous oublierai parce que vous avez fait partie de mon enfance. Puis j'espère vous revoir plus dans les prochains mois, étant donné que la COVID nous a beaucoup empêchés de se voir toutes les gens qu'on aime. Puis, c'est ça, tous ces souvenirs-là, c'est ce qui a forgé aussi notre caractère, tu sais, je veux dire, on a tellement vécu de choses, de niaiseries, puis c'est toujours bien le fun de se rappeler de ça, puisque c'est pas tous les jours que on peut vivre des événements comme ça. Donc, j'espère que tu en profiteras avec les gens que t'aimes, puis laisse-toi gâter. À la prochaine, bisous! Mon cher Félix, c'est à ton tour de te laisser parler d'amour. Mon cher Félix, c'est à ton tour de te laisser parler d'amour. Allô, mon beau Félix, bonne fête, 26 ans, c'est pas rien. T'en as fait du chemin depuis la dernière fois que je t'ai vu. Je pense que ça doit faire un beau 10 ans. Quand je vais te voir, ben là, je vais te regarder comme ça parce que avec les photos que j'ai vues puis sur Facebook, tu m'as dépassé, ça fait un petit bout. Écoute, quand je pense à toi, Félix, j'ai beaucoup de beaux souvenirs. 10 ans passés avec une personne, hein, ça s'oublie pas. C'est des souvenirs qui restent gravés ici dans notre cœur. Je regarde souvent les albums photos quand les enfants viennent. On parle souvent de vous autres. On en rit de toutes vos niaiseries que vous avez faites. Je sais que tu voudrais peut-être pas que j'en parle, mais ça me tente un petit peu, histoire de te taquiner, la fois des massages, la fois du système d'alarme qui était parti avec Gab, que vous saviez pas le code, et d'autres beaux souvenirs de Floride aussi, quand on est allé dans les glissades, l'hôtel avec les glissades, le petit gars qui parle en anglais, puis que je sais pas si vous le saviez, mais vous compreniez pas. Qu'est-ce que je peux dire encore? Ta passion pour les atlas, les livres d'histoire, ton goût pour les Mike and Ike, le générique de Bob l'éponge à la fin, quand ton père chiolait pour que vous partiez à l'école, puis vous restiez assis à l'écouter jusqu'à la fin, ce générique. Ensuite, quand tu jouais aux jeux vidéo avec Jérôme, puis que là, vous en aviez les cheveux mouillés, qu'on vous disait d'arrêter, et combien d'autres. Ah oui, la fois aussi à Cuba où tu as sauté dans l'eau avec ton iPod et que Jérôme riait de toi et 10 minutes après, il a fait la même chose. Alors, plein de beaux souvenirs qui restent gravés dans mon cœur. Ça fait longtemps qu'on s'est vus. Je veux juste te dire que je t'aime, Félix, que ça ne s'oublie pas comme ça et que quand on va avoir le temps de se voir, si ça te tente, on va pouvoir céduler quelque chose après toute cette pandémie-là. Je te souhaite la belle journée d'anniversaire à 8 à 10 personnes dans ta cour, ceux que tu aimes, ta famille, d'être gâtée. Prenez un verre à ma santé, amusez-vous. C'est important, surtout depuis un an. On voit très bien que c'est des choses qui sont importantes dans la vie, la famille. Alors, je t'embrasse, je te serre fort. Bonne fête encore. Je t'aime. Bonne fête, mon beau.